Kuv yuav nco koj mus txog hnub twg? Nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj tau txais ib zaj neej neeg los ntawm ib tug me viv ncaus uas nyuam qhuav mus nyob ua neej nyob rau sab teb chaws Amelikas tsis ntev no. Yog li ntawd tus viv ncaus no nws kuj tau tham nws zaj neej neeg tu tu siab los rau kuv. Es thov coj caw tsoom niam tsoom txiv tsoom saib los yog tsoom mloog txhua leej txhua tus ho los nrog kuv mloog thaum pib mus txog rau thaum xaus saib ho yuav xaus mus li cas. Tus me viv ncaus ntawm no nws hais tias, kuv yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob Nplog nyuam qhuav tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no tau ib lub xyoos ntau kiag rau tam sim no xwb. Yog li kuv yuav piav me ntsis kuv lub neej yav tag los. Thaum ntawd ces kuv txawm yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais thib peb nyob rau ntawm nkawd. Ces kuv twb muaj peb tug nus ho kuv muaj ob tug niam laus hlob kuv. Ces nyob rau xyoo ntawd ces Suav txawm tuaj ua ib lub niag npaum li xam nyob rau ntawm peb lub zos yog tuaj tua pob zeb. Ces kuv tus txiv uas yog kuv tus txiv yav nram ntej na, kuv tus txiv yav nram ntej ntawd txawm tuaj ua hauj lwm ces tuaj mus ua Suav zog. Ces pheej los rau hauv peb zos ces txawm los pom kuv ces pheej sib tso dag sib tso dag ces tso dag mus tso dag los cia li nyiam kuv thiab kuv kuj cia li nyiam thiab. Yog li kuv thiaj li tau tham tus Hmoob no, ho nws los nws kuj tau los tuaj ntws los yog los hauv peb zos ib sij los ib lwm, ib sij ib vas thiv no mas twb los li ob lwm los nrog kuv tham. Ces wb txawm sib tham sib tham tau muaj peb lub hlis. Ces thaum wb sib tham tau muaj peb lub hlis ces nws hais tias nws yuav mus tsev. Yog li ntawd nws yuav mus tsev es seb kuv puas kam yuav nws, yog kuv kam no ces nws coj kuv mus tsev. Kuv kuj xav lawm hais tias nws kuj yog ib tug neeg hais lus zoo, ib tug neeg zoo nraug ntxiag rau ntawm kuv thiab. Ces kuv los yeej nyiam nws lawm thiab, yog li ntawd yuav los kuv yeej yuav tau nws los ua kuv tus txij nkawm. No mas muab hais kiag hais tias kuv niam thiab kuv txiv peb tsev neeg, ces peb kuj yeej noj nyog nyob nyog, peb yeej cog ntoo yas, peb yeej muaj peb ntoo yas hlais tas niaj tas xyoo. Ces kuj yeej tsis txom txom nyem, kuj ho yeej tsis muaj muaj thiab, yeej nyob xws li lub teb lub chaw txaus noj txaus haus. Ces kuv cia li yuav kuv niag txiv no lawm lauj. Nws mus tsev ces kuv cia li nrog nws mus, kuv cia li yuav nws lawm. Thaum kuv mus txog rau nws lub tsev pem lawv lub zos, lawv yog ib yim Hmoob txom txom nyem tas zog. Nws niam los nws niam haus yeeb, ho nws txiv los nws txiv haus yeeb. Ces lub caij no sawv daws lawv twb txwv tsis pub sawv daws ua yeeb lawm. Ces twb ua tsis tau yeeb lawm ces yeej yog nws yuav yeeb xa, nws ua zog xa nyiaj rau nws niam thiab nws txiv xwb. Nws txawm yog tib tug twm tub nkaus xwb. Yog li ces kuv txawm mus yuav tau kuv tus txiv no lauj. Kuv mus saib lawv txom txom nyem tsis muaj, lawv lub niag tsev khaub khaub hlab yeej tsis muaj rooj muaj tog zaum li. Kaj ntug yeej tsis txawj nrog leej twg muaj tshais noj li. Ces kuv lam ua nrog nws nyob tau peb hnub yeej tsis paub muaj tshais muaj hmo noj. Ces wb txawm peb tag kis los yeej tsis paub nrog leej twg hu plig li. Ces cia li nyob li ntawd lawm xwb. Muab hais kiag hais tias lawv yim Hmoob no nws niam thiab nws txiv twb tsis yog haus yeeb xwb. Los rau txheej niam no ces nws muaj ntau ntau yam lawm. Nws tseem haus nees nrog tib si ces zej zog lawv twb tsis nyiam kiag li, ib yam li pheej thaum tsis muaj lawm. Ces cov niag noj ntau ntau yam qav no ces thaum tsis muaj lawm ces nws pheej muaj ntsis mus muab lawv cov sab nraud. Ces ua rau zej zog tsis nyiam li lauj, niam thiab txiv ntsej muag daj li xwb. Ces zej zog yeej tsis nyiam ces kuv mus yuav ces kuv txawm yog xeem Hmoob Lis. Nyob rau hauv lub zos yeej muaj kuv xeem thiab, lawv txawm nug kuv hais tias kuv yog xeem dab tsi. Kuv qhia rau lawv hais tias kuv yog xeem Lis. Yog li lawv txawm hais rau kuv tias me ntxhais, es koj puas paub lawv yim Hmoob no? Kuv hais tias kuv tsis paub. Ces lawv qhia rau kuv hais tias yog tsis paub es koj los yuav dab tsi? Lawv yim Hmoob no txom txom nyem kawg thiab, niam thiab txiv mus muab muab luag tej li khoom, ces teb chaws zej zog luag twb tsis nyiam li. Es niag tub tuaj mus ua hauj lwm ces tau nyiaj li cas niag tub yeej xa los rau niam thiab txiv nkaus xwb. Es tsam ob peb hnub niag tub zoo ib yam niam thiab txiv ne. Kuv txawm xav hais tias tej zaum yus twb hnov hnov dua muaj ib txhia mas niam thiab txiv txawm yog neeg tsim txiaj, neeg quav yeeb quav tshuaj, tiam sis ua rau tej me nyuam txawm ris siab hlo hais tias ua li ces teb chaws luag tej tsis nyiam. Ces tej me nyuam cia li dhau los ib tug neeg zoo neeg tsim txiaj. Kuv kuj yeej tsis hais dab tsi, kuv hais tias kav liam, kuv nyiam lawm. Yog kuv nyiam lawm ces tej zaum yuav tsis muaj dab tsi thiab nws niam nws thiab nws txiv ua li nws twb txom txom nyem. Tej zaum nws yuav tsis ua li thiab, muaj tej tug mas kuj dhau los ua neeg zoo lawm thiab, kuv teb li xwb. Yog li ces kuv txawm los yuav kuv tus txiv no ces yeej tsis muaj nyiaj mus hais tshoob li. Ces kuv yeej tsis tau noj tshoob li na. Ces kuv yuav nws tau nkaus xwb ces nws hais tias kom kuv los nrog nws niam thiab nws txiv nyob vim yog nws muaj nws niam nws txiv muaj nws ib leeg xwb. Ces kuv los nrog nws niam nws txiv nyob ces nws rov qab mus ua zog lawm lauj. Ua zog tau ces yeej xa nyiaj los rau niam thiab txiv. Ces kuv los nyob ces yeej tsis paub muaj tshoob noj li ces kuv niam kuv txiv los hais. Los thaum ntawd kuv kuj yog ib tug neeg nyiam nws thiab, muab hais ces kuv yog ib tug neeg siab zoo rau nws thiab. Kuv txawm hais rau kuv niam lawv hais tias es kuv tus txiv twb tsis muaj nyiaj es kwv tij los twb tsis nyiam lawv, es nej yuav kom them nqi tshoob es twb tsis muaj nyiaj rau nej yuav ua cas es nej ua lub siab ntev es nws yuav tau kuv, es kuv mam rau rau siab mus nrog nws khwv. Yog li kuv niam yeej cem cem kuv hais tias kuv ruam, niag ntsej muag ruam, es koj puas paub hais tias nws yuav koj puas txog hnub kawg, nws puas hlub koj kom txog hnub kawg puas tsim nyog qhov koj mus ua li rau nws. Kuv hais tias kav liam, qhov ntawd ces yog kuv lub neej thiab kuv qhov muag pom txij twg mas hais txij ntawd. Es kuv yuav txiav txim siab los hlub nws txawm yog nws yog neeg quav yeeb quav tshuaj npaum li cas, twb tsis yog nws es nws niam thiab nws txiv xwb. Es tej zaum nws yuav los ua neeg zoo vim yog nws twb txom txom nyem los lawm. Kuv hais li no rau kuv niam nkawd ces kuv txawm rau rau siab los ua teb, ua teb tag nrho ces kuv tuaj mus nrog kuv niam lawv hlais ntoo yas. Kuv tuaj mus ces kuv tuaj mus ua lawv zog hlais lawm na. Thaum no nws mus ua Suav zog ces kuv tuaj mus nrog kuv niam lawv hlais ntoo yas. Ces hlais laib ces muab muag laib ces muab ib nrab rau lawv ib nrab rau kuv. Ho kuv tus txiv los yeej rau rau siab ua zog ces xa ib qho mus rau niam thiab txiv lawv pem tsev, ces ho tseg ib qho rau wb khaws cia los them nqi tshoob rau ntawm kuv. Ces kuv nrog nws khwv tau ib lub xyoos thiaj tau nyiaj los them kuv li nqi taub hau. Ces thaum los them kuv li nqi taub hau kuv niam thiab kuv txiv yeej ho hlub hlub kuv thiab. Ces nkawd hais tias tej nyiaj no los twb yog kuv khwv xwb, twb tsis yog nws khwv, es yog kuv rov qab khwv rau nkawd xwb ces cuag li nkawd rov qab muab nkawd li xwb. Ces nkawd kuj yuav ib nrab xwb, nkawd kuj tsis yuav tag, nkawd tias nyob nyob yog txawj sib hlub mus lawm ces kav liam, ho yog thaum twg tsis txawj sib hlub no ces mam hais kom niag vauv ntxiv. Ces txawm los tsis ntev ces kuv txawm muaj ib qho niag me nyuam lawm thiab lauj. Xyoo ntawd khwv kiag tau nyiaj them kuv niam lawv xwb. Ces kuv cia li muaj me nyuam lawm ces thaum kuv los muaj kiag ib tug me nyuam, ces kuv niag txiv no ces nws hais tias txom txom nyem ces nws yeej tuaj mus ua nws zog ces kuv mus nyob pem tsev ua teb lawm na. Thaum kuv muaj me nyuam, kuv mus nyob pem tsev ua teb rau niam thiab txiv nkawd noj, ua mov rau nkawd noj kom nkawd txhob mus muab muab luag tej li. Ces yuav tau mov los yeej hais ncaj kiag tias ho haus tshuaj, koj ua tau txhuv, koj ua tau mov mas koj mus xim tau txhuv mas tos koj pom xwb, txhuv twb tag lawm, twb muab daus mus pauv tshuaj haus tag lawm. Mas thaum ntej kuv kuj yeej siab ntev thiab, tab sis ua rau yus khwv khwv kawg yus ib leeg nkaus xwb. Ces me nyuam los yus dai rawv me nyuam ua ces ua li no ces ua mus ua tuaj kuv siab txawm ntev tsis taus rau. Yus mus khwv khwv ib xyoos tau tej niag txhab qoob, yog yus ib leeg es yus niam mus pauv luag tej zog. Koj mus pauv tus tod ib hnub, pauv tus tod ib hnub es thiaj li tau. Es yus mam coj ib pab zog tuaj mus ua yus li los twb tsis tag, yus tseem mus khee qees thiab. Mas twb tsis pab yus mus zov me nyuam kiag, niam pog thiab txiv yawg yeej tsis pab kuv mus zov me nyuam. Tab sis kuv xav hais tias niag laus lawm ces kav liam, thaum lub hauv paus kuv yeej yeem kuv. Ces thaum koj ua tau los ces muab koj tej nplej daus mus pauv yeeb haus tag mus pauv tshuaj haus tag koj yeej tsis paub li. Mas hmo ntuj mas yws ib hmo ib hmo lauj, tsis tsaug zog li lauj. Ua rau nruab hnub no ces ho tsaug zog lawm tau tas hnub, yog muaj tshuaj haus ces kuj tsis yws yus thiab. Yog tsis muaj tshuaj haus mas ces ces yus mas zoo nkaus cia muaj ntsis yuav npab yuav vwm tuaj lawm thiab. Ces kuv cia ntshai ntshai hais tias tsam ib chim lam muab kuv tua thiab. Ces thaum no kuv ho tuaj mus rau nram kuv niag txiv, ua cas kuv tuaj mus txog kuv niag txiv los ntsej muag daj li thiab xwb. O, thaum kuv tuaj mus txog nws twb ntsej muag daj li de ncauj dawb lias. Kuv txawm xav hais tias ua cas kuv niag txiv yav nram ntej es nws twb tib tug nrog zoo nraug ntxiag ntsej muag liab ploog, ua cas nim no es nws cia li zoo li no lawm thiab. Ces kuv yeej paub paub hais tias ntshe yog nws mus nrog lawv haus tej niag tshuaj ntawd lawm. Ces kuv thiaj nug nws, nws hais kuv tias leej twg nws yuav haus es kuv pom nws haus qhov twg, es kuv ua paub tias nws hauj lwm sab sab nws li, es nws yuag xwb los cas twb tsis hlub nws, es nws yuag los tseem hais tias nws niam haus yeeb haus tshuaj thiab, mas nws tseem muaj ib txoj cai tuaj rau kuv. Kuv kuj hais rau nws hais tias ua li los mas tsuav koj yog koj li xwb, es koj thov koj na, thov koj txhob mus kov tej niag ntawd, koj twb pom hais tias niam thiab txiv nkawd zoo li ntawd. Es teb chaws luag twb ntxub ntxub, luag twb saib tsis taus yus li, es koj paub xav paub tu siab es paub los ua neeg zoo na. Kuv hais li rau nws ces nws kuj hais kuv tias aw, ua li ntawd. Yog li kuv txawm los nrog nws, kuv tuaj mus nrog nws nyob tau ib ntus ces kuv rov qab los mus pem tsev lawm. Ces tsis ntev kiag xwb ces nws tus huam nab muab nws laij tawm kiag thiab. Ces nws tus huam nab tias nws ho haus tshuaj tag zog nws twb mus muab nyiaj, luab nyiaj ua ntej tag lawm. Yog li thaum no nws rov qab los txog pem tsev yeej tib tug niag ntsej muag ces tsis qhia los yeej paub hais tias niag quav nees lawm. Plaub hau ntev ntev ho tib tug niag daj ntseg li. Qhov ncauj muaj ntsis tej thaum nws nyob nws mas nws lub qhov ncauj zoo nkaus nws pheej tham dab tsi. Ces kuv yeej paub tias o, kuv niag txiv no tsis tsim txiaj lawm lauj, niag niam pog thiab txiv yawg los yws tau tas hnub tas hmo. Yog tau nees haus tau yeeb haus ces tsis luaj twg, yog tsis tau ces yws yus mas qhov ncauj kwv cos xwb mas ua li cas los tsis haum siab, me nyuam quaj xwb los twb nthe yus thiab. Ces kuv niag txiv los, nim no kuv niag txiv yuav tib tug niag zoo nkaus niag neeg yuav vwm yuav npab lawm thiab. Hmo ntuj mas nws yeej tsis pw li lauj, tsaus ntuj zus mas xyov nws mus nws dab tsi lawm. Nws lawm ib tag hmo mas nws los mas nws mam los xwb, ho tej hmo mas twb kaj ntug nws mam los. Koj nug hais tias koj mus dab tsi lawm, mas nws hais tias mus nrhiav nyiaj lawm xwb, mas xyov yog nws mus nrhiav nyiaj nws dab tsi li yus yeej tsis paub li. Ho yeej ho nqa tsis tau lab nyiaj los rau yus li thiab, mas los mas tib tug, cov tshuaj no mas nws tsw tsw qab na, cov tshuaj no na. Mas yog ib tug neeg twg nws pais haus los lawm no mas koj los mas koj yeej hnov tsw qab ntxiag li os. Ces txawm los tib tug tsw qab ntxiag ces kuv yeej paub hais tias niag ntsej muag no yeej yog nws mus haus tshuaj lawm. Kuv yeej hais zoo zoo rau nws hais tias kuv thov koj mas kuv tsis xav kom lub neej puas, es koj yuav tsum los ua neeg zoo, koj los nrog kuv txhim kho lub neej, es koj los nrog kuv khwv lub neej, es liam los tsuas yog niam thiab txiv nkawd xwb, nkawd los laus lawm. Es kuv twb yeej hlub koj, es koj twb yeej yog tus kuv nyiam thiab tus kuv hlub thiab ne, ua cas tsam no koj cia zoo li lawm? Es los pab kuv, pab kuv zov me nyuam, es los pab kuv khwv noj khwv haus, pab kuv ua liaj ua teb. No mas nws hais rau kuv hais tias yuav kom pab npaum li cas thiab, kuv puas paub hais tias nws pab kuv tag npaum no nim no nws thiaj liam tag li no. No ces nim no ces kuv niam pog thiab txiv yawg thiab kuv niag txiv lawv peb leeg lawm lauj. Ces kuv niag txiv cia muaj ntsis tub sab lawm thiab lauj. Kuv niag txiv cia ua tub sab lawm ces ib zaug ces nws pais nyiag lawv tus qaib sib ncaws. Ces nws pais nyiag lawv tus qaib sib ncaws ces thawj zaug mas nws twb yeej pais nyiag ob tug ua ntej lawm no. Ces zaum ntawd yog zaum thib peb ces lawv muab ntes tau. Lawv muab ntes tau ces lawv muab ntaus ntaus lawv tus qaib sib ncaws los yuav kim kim los nws ho mus nyiag tib cov neeg muaj nyiaj li qaib thiab xwb ces tsis yog cov qaib os yuav nqi tsawg thiab. Cov qaib no hais li ntawd ces yog cov qaib lawv yuav Thaib teb los xwb, ces nqi nws twb yuav txog li ib xeem npaj tej no. Ces nws txawm nyiag coj mus muag lawm lauj. Ces zaum no lawv ntes tau nws ces lawv muab nws ntaus sab sab kawg ces lawv muab coj mus kaw. Ces kuv paub hais tias o, ntshe kuv lub neej yuav tsis kawg, kuv tus txiv no nws yuav ua neeg tsis tsim txiaj lawm. Cheem tsam no kuv ib tug me nyuam xwb, niag niam pog thiab txiv yawg los kuv pw hmo ntuj mas kuv ntshai hais tias tsam ci zoo li tej niag yus pom pom es ci rho riam tsuav ib tog zuj zus tuaj kuv tus me ab wb no mas kuv ntshai tag zog kuv thiaj li khiav mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawm. Kuv thiaj mus piav tag nrho ces kuv niam lawv hais tias twb paub ntsoov hais tias niag niam niag txiv zoo li yeej yuav zoo li ntawd. Kuv tsuas nrog kuv yeem kuv ces kav liam kuv txiav kuv txim siab. Ces kuv thiaj txiav txim siab tias yog li no ces kuv yuav muab kuv niag txiv no nrauj. Kuv muab nrauj tso, kuv yuav tsis yuav lawm vim tias kuv lub neej kuv nyuam qhuav los pib xwb es twb zoo li no. Yog kuv yuav nyob qhov no kom mus txog hnub laus es kuv lub neej yuav txom nyem npaum li cas. Lam yog txom nyem xwb mas kuv twb tsis hais dab tsi, tab sis nws niag neeg ua tub sab, niag neeg haus yeeb haus tshuaj li no lawm, es tsam nws vwm yeeb vwm tshuaj tuaj nws muab kuv tua li tej niag kuv pom pom thiab niag niam pog txiv yawg los kuv ntshai ua luaj li thiab. No ces kuv thiaj li muab nws nrauj na, kuv thiaj los muab nrauj. Ces kuv muab nws nrauj tag ces kuv thiaj rov qab los nrog kuv niam lawv nyob, kuv coj kuv tus me ab los yog ib tug me ab ntxhais. Ces kuv los nrog kuv niam thiab kuv cov nyab nus lawv nyob. Ces kuv los nyob tau ob lub xyoos kuv rov qab los ua ib tug hluas nkauj nrab zaum thib ob dua. Ces thaum kuv mus yuav txiv los kuv kuj yeej tsis tau loj pes tsawg thiab, ces zaum no kuv pais yug ib tug me nyuam lawm. Zoo nkaus li kuv mam li tiav niam, kuv los kuv yeej tsis yog ib tug neeg yuav phem nkauj thiab. Kuv yeej yog ib tug neeg zoo nkauj tha ma das xwb, zoo rau lub teb lub chaw nyiam thiab. Kuv los nyob tau ob xyoos Hmoob mas yeej muaj muaj tuaj mus nrog yus tham ua si, tab sis tus yuav kom yus hlub tiag, tus yus yuav tiag ces ho tsis tau muaj. Nyob rau xyoo ntawd noj peb caug ces muaj ib tug txiv tsev txawm los teb chaws Amelikas los. Ces hmo ntawd twb yuav tsaus ntuj ces kuv niam peb mus tim taj laj, peb txawm lawj tim tshav pob los. Ces kuv niam wb los mus rau tim taj laj ces tus txiv tsev no nws nrog ib tug poj niam thiab ib tug txiv neej zoo nkaus li yog Hmoob Amelikas ib yam nkaus. Ces nws los txog wb txawm ntsib tim taj laj ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Ob, neb puas yog Hmoob? Kuv teb tias, Yog mas, wb yog Hmoob kawg os. No ces nws tias, O, nej yog Hmoob dab tsi? Kuv qhia tias peb yog xeem Hmoob Lis. Nws txawm qhia, kuv tsis tau nug nws, tab sis nws qhia tias, O, zoo mas, kuv yog xeem Hmoob Yaj, kuv los teb chaws Amelikas los. Kuv tias, Los, zoo siab es paub koj thiab os. No ces nws txawm nug kuv hais tias, Koj puas tau muaj txiv? Kuv teb nws hais tias, Kuv tsis tau muaj, kuv twb muaj ib zaug lawm tab sis nrauj lawm lub neej tsis tsheej rov qab los. Ces nws txawm hais kuv tias, Yog li ntawd kuv thov koj tus Facebook puas tau na? Kuv thiaj li muab kuv tus Facebook rau nws, ces tam sim ntawd nws nias rau kuv. Ces nws hais rau kuv hais tias, Koj txais kuv tam sim no es ib chim kuv thiaj hu tau rau koj, kuv xav nrog koj tham. Ces wb sib muab Facebook tas ntawd, ces kuv txawm hais tias, Yog li ntawd zoo siab paub koj na. Nws txawm hais kuv tias, O, seb nej puas yuav dab tsi, yog yuav dab tsi no ces peb mus yuav me ntsis rau neb tso. Ces kuv thiaj hais nws tias kuv txawm xav hais tias yeej siab xav mas yeej xav tias yuav thiab, tab sis ho xav tias twb niaj hnub hnov lawv tej niag neeg dab neeg, es twb yeej hais tias cov niag Hmoob Nplog mas yeej tos tsis tau Hmoob Mes Kas hais dab tsi mas yuav khoom ua nrw hna xwb, ces kuv kuj txaj muag thiab. Ces kuv txawm hais tias, Tsis ua cas, wb twb yuav tau me ntsis zaub lawm ces tsaus ntuj lawm wb yuav mus tsev. Yog li koj los teb chaws Amelikas los koj nrog leej twg los es koj tus niam tsev ne? Nws hais tias, Kuv tsis muaj poj niam lawm, kuv nrog kuv tus muam thiab tus yawm yij los nyob tau tod, yog ob tug tod. Ces kuv txawm hais tias, O, yog li nej los nyob rau qhov twg? Ces nws qhia kuv hais tias lawv los so rau tim tsev so xwb. No ces txawm sib ntsib li ntawd ces kuv niam wb txawm los mus tsev lawm. Xav hais tias wb los mus tsev lawm ces ntshe nws yuav tsis hu no ib pliag xwb, kuv los txog ntua tsev xwb nws kuj cia li hu rau kuv. Nws hu rau kuv ces wb kuj sib tham kev sib paub kev nyob lub teb chaws no nws lub teb chaws tid, sib tham sib qhia sib nkag siab tag. Ces nws hais tias yog li tsaus ntuj kuv nyob rau qhov twg nws yuav los ntsib kuv. Kuv kuj qhia rau nws ces nws tau muab nws lub xov tooj tab rau ces nws thiaj li los nrhiav tau kuv, nws thiab nws tus yawm yij thiab tus muam tib si. Los xyuas peb thaum tsaus ntuj peb twb noj hmo tag lawv mam los. Ces lawv los lawv kuj yuav tau nyuag txiv qaum nyuag txiv xyoob txiv ntoo nyuag dej qab zib tej los rau kuv niam peb haus ua si thiab. Ces los ces nws tus muam kuj yeej los nrog kuv tham tias kuv tus nyab thiab tus nus nkawd sib nrauj lawm. Yog li ntawd kuv tus nus xav los nrhiav ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws no mus ua neej rau sab teb chaws Amelikas. Es yog li koj ho puas kam thiab, thiab nej sib tham seb koj puas nyiam kuv tus me nus thiab. Nws xav tau ib tug niam tsev zoo, xav tau ib tug niam tsev hlub yus. Yog li es koj nrog kuv tus me nus tham seb neb puas sib nkag siab. Tus txiv tsev no nws nrog kuv tham nws kuj yeej hais lus zoo zoo rau kuv thiab zoo nkaus wb kuj sib tham nkag siab zoo. Ces sib tham li hmo ntawd li ib pliag li ib xuab moos xwb lawv kuj rov qab lawm, muaj ib tug neeg thauj lawv. Ces lawv rov qab mus rau tim tsev so lawm. Thaum mus rau tim tsev so, nws mus pw nws kuj hu los rau kuv ces wb kuj yeej sib tham sib tham txog ib tag hmo dua. Ua rau wb yeej sib tham nkag siab, cov neeg uas yus thiab lawv sib nkag siab. Sib tham kiag xwb yeej tsis hais dab tsi li, zoo nkaus nug kam noj kev haus xwb yeej sib nkag siab sib to taub zoo lawm. Ces kuv kuj yeej qhia hais tias kuv twb mus yuav txiv ib zaug, kuv twb muaj ib tug me nyuam lawm, es nws puas xyeej kuv thiab, yog nws nkag siab kuv nws puas tib kuv thiab. No nws kuj hais tias txawm yog ib tug me nyuam, ob tug me nyuam, tsawg tus me nyuam, tab sis nws xav tau tus neeg hlub nws tiag tiag xwb. Nws tsis xav tau tus hais tias hluas hluas tab sis tsis hlub nws. Es kuv puas cog lus hais tias yog kuv mus txog teb chaws Amelikas kuv yuav mus hlub nws, yuav mus ua ib tug niam tsev zoo rau nws. Kuv kuj cog lus hais tias kuv los kuv xav tau lub neej zoo, tab sis qhov no tiag tiag kuv tus kheej kiag kuv yeej xav tau lub neej zoo, kuv yeej xav ntshaw ib tug txiv hlub kuv, xav tau ib tug txiv los pab yus, vim yog yus mus ua ib tom neej los lawm yus paub hais tias yus muaj tus txiv ho zoo li cas, thaum tsis muaj tus txiv ho zoo li cas. Yog yus yuav tau tus txiv yus ho yuav coj li cas thiaj haum rau lub siab txiv neej, yus paub txhij paub txhua lawm. Ces kuv yeej qhia dawb paug hauv kuv lub siab tuaj hais tias kuv yeej xav tau ib tug txiv zoo, tsis hais laus thiab hluas kuv tsis paub qhov ntawd, tab sis kuv xav tau ib tug txiv hlub kuv, muaj lub siab dawb paug hlub kuv yam ncaj ncees, tsis muaj qhov zais siab rau kuv. Wb kuj yeej sib tham ces nws kuj yeej hais tias nws yuav los ib tug txiv zoo rau kuv. Kuv los kuv kuj cog lus hais tias yog li kuv yuav los ua ib tug niam tsev zoo rau nws thiab kuv mus txog lub teb chaws tid kuv yuav ua ib tug neeg zoo. Yog li nws tau hais tias yog li ntawd ces nws tsis ntseeg kuv thiab. Yog kuv hlub nws tiag tiag ces tag kis wb mus rau nram Vias Cas, wb mus rau nrad es nws coj kuv mus cog lus rau tom ib lub vaj rau ib tug mlom nyob rau tod. Kuv yeej txaus siab hlo hais tias txawm yog li koj los kuv yeej txaus siab tag nrho. Ces tag kis ces nws txawm los tos kuv ces nws tus muam thiab tus yawm yij peb mus ncig ua si ib hnub. Ces nws coj kuv mus cog lus rau tom ib lub vaj, wb mus cog lus ua ke. Ces nws cog lus ua ntej, nws yog tus cog lus ua ntej hais tias nws yuav los ib tug txiv hlub kuv, ib tug txiv zoo rau kuv. Nws yuav tos kom tau kuv mus rau lub teb chaws Amelikas. Yog thaum tos tau mus txog lawm yog kuv zoo rau nws, ces nws yuav los ua ib tug txiv hlub kuv zoo rau kuv nyob rawv ntawm kuv ib sab ua lub teeb pom kev rau kuv. Yog li thaum nws los kuv mloog nws los mus cog lus txhij txhua rau tus mlom no. Ces nws hais tag ces nws kom kuv hais seb kuv ho yuav hais li cas. Kuv thiaj tau cog lus hais tias kuv cog lus rau tus mlom, cog lus rau lub ntuj daim av hais tias sim neej no yog kuv yuav tau koj, yog koj kam hlub kuv tiag tiag, yog koj yuav tau kuv, ces kuv yuav los ua ib tug niam tsev zoo rau koj, kuv yuav los hlub koj. Es kuv cog lus rau tus mlom no, hnub twg yog kuv mus txog teb chaws Amelikas kuv tsis ua neeg zoo, kuv ntxeev siab, kuv hloov siab ntawm koj mus, kuv tsis hlub koj, kom tus mlom no yog tus los txiav txim rau kuv kom kuv tau txoj kev tsis zoo taug. Yog li wb los sib cog lus ntau tag, nws yeej zoo siab hlo rau kuv, kuv zoo siab hlo rau nws, hais tias zaum no yuav tau lub neej zoo, yuav tau ib tug txiv hlub yus tiag tiag. Ces wb sib tham tsis tau ntev, tsuas yog sib ntsib tau peb hnub xwb, ces nws thiaj li tau los hais kuv, nws tus muam thiab tus yawm yij thiab lawv tau los hais kuv niam thiab kuv txiv lawv. Ces kuv los thaum ub mas kuv tus txiv yeej tsis tau them nqi taub hau, tab sis mas yus yog niag poj nrauj lawm, yus tsis yog ib tug hluas nkauj xwb rau lawv lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los lawv yeej yog cov neeg uas yeej hais ncaj kiag hais tias tsis tshua txom nyem, yeej noj nyog nyob nyog xws li lub teb lub chaw thiab, ces yeej tsis tau aus xaim qhov nyiaj ntawd. Ces lawv kuj tau hais tias kuv tus txiv nug txog ntawm nqi tshoob hais tias yuav yuav li cas. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov nyab nus hais tias qhov ntawd kuv tsis yog ib tug nkauj xwb lawm, ces lawv yuav tsis paub hais tiag tiag. Mas thaum ub kuv tus txiv yeej tsis tau them nqi taub hau vim yog kuv tus txiv txom txom nyem. Ces nws cia li mus raug txim li ntawd, ces wb lub neej cia li tawg ua dog dig xwb. Ces nyob ntawm uas kuv tus txiv xwb, yog nws ho xav txog hais tias nws ho yuav pab me ntsis nqi mis nqi hno rau kuv niam thiab kuv txiv los kuj nqa tes ua tsaug. Yuav kom lawv hais lawv yuav tsis paub hais vim yog kuv twb tsis yog ib tug nkauj xwb rau nws lawm. Ces nws thiaj muab tau ob phav rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Yog li muab tau ob phav rau nkawd ces lawv thiaj muab kuv rau nws. Ces zaum no kuv tau los ua kuv tus txiv Hmoob Mes Kas no tus niam tsev lawm lauj. Zaum no thaum kuv los tau nkaus nws lawm, nws yeej hlub hlub kuv tag zog, yeej hais lus zoo zoo rau kuv, tsis muaj ib lo lus phem rau yus li. Ces wb txawm mus ncig, kuv nrog kuv tus muam thiab tus yawm yij thiab kuv tus txiv no lawv peb mus ncig ua si thoob plaws lub teb chaws Nplog. Ces thaum no no mas thaum lawv los ntsib kuv mas lawv nyuam qhuav los tau li 10 tawm hnub xwb. Ces lawv los nyob ib hlis kav diam, ces peb mus ncig thoob plaws qhov txhia chaw. Ces peb thiaj li hla tuaj mus rau Thaib teb. Ces tuaj mus ncig rau Thaib teb tag ces peb rov qab los txog rau teb chaws Nplog rau Vias Cas, ces lawv ya nyob hoom rov qab lawm. Ces thiaj li tseg kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Ces kuv tus txiv no, nws los mus lawm los nws yeej yog ib tug neeg zoo tiag tiag rau kuv. Nws yeej yog ib tug neeg xav tau tus niam tsev zoo pais nrog nws ua neej tiag tiag. Ces nws los lawm ces nws rau rau siab los ua ntawv rau kuv, ces tau kiag rau lub hli xwb. Muaj txoj hmoo thiab kuv cov ntaub ntawv kuj tawm tag nrho. Ces kuv mus xam phaj los kuj zoo li lub siab xav, kuj tau kiag lawm thiab lauj. Yog li thaum tau kiag lawm ces wb yeej zoo zoo siab vim tias thaum no yus yog txij nkawm, muaj kev sib hlub, muaj kev sib nco lawm, kuv los kuv nco nco nws, ho nws los nws yeej nco nco kuv kawg thiab. Yog li zoo zoo siab hais tias zaum no yuav sib tau tiag tiag, yuav tau mus nyob ua ke, noj ua ke, pw ua ke. Ces kuv thiaj li los nyob tau muaj li ob vas thiv xwb, ces kuv txawm tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas ntawm no lawm. Thaum kuv tuaj mus, kuv muab kuv tus me ntxhais tso nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob, niaj hnub nim no tseem nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Thaum kuv tuaj mus nrog kuv tus txiv no nyob rau lub teb chaws Amelikas no, wb yeej sib sib nco, yog li ntawd tuaj mus txog nws yeej hlub hlub kuv kawg nkaus li. Ho kuv los kuv yeej hlub hlub nws kawg nkaus thiab, nws nyiam li cas kuv yeej ua li ntawd. Vim yog yus tuaj mus nrog lawv nyob xwb ces lawv hais tias ua li cas ces yus yeej txaus siab ua hlo li ntawd rau lawv. Ces kuv yeej yuav nws siab txhua yam thiab kuv yeej mloog nws lus txhua yam li. Kuv xav hais tias yus tuaj nrog nws nyob yus yeej xav tau lub neej zoo tiag tiag. Yus yeej xav los ua ib tug niam tsev zoo tiag tiag rau yus tus txij nkawm. Yog li zoo li txoj kev thiab nws ho yog tus neeg uas muaj laj lim tswv yim zoo, kev paub los nws yeej muaj ntau dua yus. Nws ho yog ib tug neeg hnub nyoog loj dua kuv thiab ces zoo nkaus li txoj kev nws xub taug dua lawm. Ces kuv tseg nws zoo tam li txoj kev, tseg nws yog tus tho txoj kev ho kuv yog tus lawv qab xwb. Es kuv tseg nws ua tus coj txhua yam nyob rau hauv lub neej. Es nws nyiam li cas, kuv tus txiv nyiam li cas kuv yuav los yoog nws li ntawd. Nws nyiam kom kuv noj, nws nyiam kom noj zaub tsuag los kuv los nrog nws noj zaub tsuag. Nws nyiam hais tias noj zaub kib los kuv los nrog nws noj zaub kib es kuv yuav nws siab txhua yam. Yog li ntawd kuv yeej los ua ib tug niam tsev zoo rau nws, ho nws los nws yeej yog ib tug txiv zoo rau kuv, ib tug txiv muaj lub siab dawb paug hlub kuv. Ces kuv tus txiv yeej hlub kuv, kuv tuaj tau tsis ntev, ces nws txawm hais tias kuv nyob swm lawm, yog li ntawd nws yuav tso kuv pais kawm ntawv. Ces kuv nyuam qhuav mus kawm ntawv tsis ntev xwb lauj, ces kuv cia li ho muaj me nyuam lawm thiab lauj. Kuv nyuam qhuav tuaj tsis ntev ces kuv yeej tsis tau paub nws cov neeg txhij txhua, tej txheeb ze los kuv twb paub tsis tau tag. Ces kuv muaj me nyuam kuv nkees, kuv muaj ib qho me nyuam ces kuv cia li mus kawm tsis tau ntawv li lawm. Ces kuv cia li los nyob lawm lauj. Kuv los nyob kuv muaj kuv tus me ab tam sim no, ces kuv cia li los nyob kuv cia li mus kawm tsis tau ntawv lawm. Ces kuv los nyob nyob, ces kuv rov qab zoo qhov nkees ntawd. Ces kuv nyuam qhuav mus kawm tsis tau ntev xwb ces kuv twb ho los yuav los tau kuv tus me ab. Yog li ntawd tam sim no kuv tus txiv twb tso kuv tseg lawm. Los rau thaum lub 11 hlis ntuj no, ces kuv tus txiv txawm los tau tus kab mob, sawv daws tau tus kab mob COVID-19 no. Yog li ntawd nws yeej ua hauj lwm ces nws txawm pais hauj lwm thaum lub caij no ces kuv tseem muaj ib plab me nyuam kuv nyob hauv tsev xwb, kuv twb pais kawm tsis tau ntawv lawm. Ces nws los txog ces nws hais tias nws mob mob qa thiab zoo nkaus nws ua pa nyuaj nyuaj tag zog, ces yeej ntshai ntshai hais tias tsam yog tau tus kab mob ntawd. Nws yeej hais rau kuv tias, Ob, koj tau txhob nrog kuv pw lawm na, tsam yog kuv tau tus kab mob ces ho kis rau koj, es koj tsis tab seeb ces koj haj yam kis yooj yim tshaj kuv. Ces kuv tsis kam li thiab na, kuv tsis kam li, kuv tus txiv los zoo nkaus nws tsis xis neej tau ob hmo xwb, ces nws cia li pib hnoos lawm lauj, nws cia li pib hnoos. Ces zoo nkaus nws hais tias pw kiag ces lub hauv siab ceev ceev los rau lub caj pas, ces zoo nkaus li sawv los zaum kiag no ces yus ho ua tau pa lawm. Yog li lub caij no kuv tseem muaj ib plab me nyuam thiab, ces wb ho mus kuaj ua ntej ntawd los lawv hais tias kuv tus me ab no kuv yuav los yug rau lub 11 hlis ntuj no, vas thib 18. Ces twb yeej txog txog caij lawm thiab lauj, yog li ntawd nws tsis pub kuv pw nrog nws. Ces nws los mob tau plaub hnub ces nws hnoos hnoos tag zog hmo ntuj nws yeej pw tsis taus li. Ces kuv txawm hais rau wb tus tub hlob hais tias kom nws tuaj thauj nws txiv mus kuaj seb. Ces lub ncauj tsis hais, lub siab yeej ntshai rwg hais tias tsam yog tau tus kab mob 19 no. Ces yeej hnov hnov lawm ces zoo nkaus nws mob xwb ces yeej ntshai ntawd ces kuv yeej rhaub tej tshuaj ntsuab txhua tsav txhua yam rau nws haus. Tab sis niam xav hais tias hnub no haus qhov tshuaj no ntshe yus tus txiv yuav zoo, es nws haus es yus mloog ntsoov seb nws tus mob puas qhais zog. Es nws haus kiag ib pliag xwb es yus nug nws hais tias koj puas hnov koj ib ce siab zog puas zoo li cas? Nws co co taub hau rau yus tias tsis hnov zoo li cas li. Kuv hnov ces kuv lub hauv siab ceev ceev los rau kuv lub caj pas xwb tiag. Nws hais li rau kuv, yog li kuv yeej ntshai hais tias tsam yog ua li kuv hais ntawd lub ncauj tsis hais, tsis hais nws lub siab kuv lub siab ob leeg yeej xav ib yam hais tias tsam yog tus kab mob ntawd. Ces kuv hu rau wb tus tub hlob hais tias kom nws tuaj thauj nws txiv mus rau tim tsev kho mob. Nws niam hais rau kuv tias, me koj niam, tsis mus. Koj paub hais tias cov neeg muaj hnub nyoog li kuv no, yog kuv mus txog tid ces lawv yeej tsis pub kuv los lawm. Tus mob no lawv yeej hais tias yog mob tus kab mob COVID-19 xwb. Ces kuv mus txog tid ces lawv yuav tsis pub kuv los es kuv yuav tsis pom koj lawm. Kuv txawm hais kuv tus tub, nws tus tub hlob hais tias, yog li no ces koj txhob coj koj txiv mus rau tim hoo maum loj, es koj coj koj txiv mus rau cov hoo maum me hoo maum ntiav ntawd xwb. Ces hnub ntawd wb tus tub tuaj muab nws thauj mus ib pliag ces los nqa tau ib co tshuaj los. Los kuv nug nws hais tias, nais maum hais li cas rau koj? Nws hais tias wb mus rau cov niag hoob uas me xwb es lawv muab tshuaj xwb. Ces txawm los muab cov tshuaj ntawd kuv zov zos saib raws xuab moos muab cov tshuaj ntawd rau noj. Noj tag los kuv tus txiv nws hnoos hnoos ntsaub ntxiv xwb ces nws yeej sawv tsis tau lawm. Ces nws hais tias sawv kiag ces zoo nkaus taub hau kiv pes lees, ho nws mloog ces nws txoj pa zoo nkaus yeej tuaj tsis tau lawm. Nws lub hauv siab ceev ceev los rau nws lub caj pas. Ces thaum no kuv tus txiv twb pib heev lawm lauj. Ces kuv txawm ntshai ntshai ces cov me nyuam hais tias tsis tau, yuav tsum coj mus rau tim tsev kho mob xwb, yog dhau qhov no tsis tau lawm. Ces tias yeej paub hais tias yog coj kuv tus me txiv mus rau tid es ntshe nws yuav tsis los lawm, es lawv yuav tsis pub los lawm no ces thiaj muab nws mus rau tid. Nws mus nws hais rau kuv hais tias, yog nej coj kuv mus nej tsis mloog kuv hais, es nej muab kuv coj rau tim tsev kho mob ces qhov los ntsib koj es ntshe yog qhov tsawg xwb. Es saib xyuas koj tus kheej na. Hnub ntawd mas twb yog hnub lawv hais tias kuv los so rau hnub vas thib 18 lub 11 hlis ntuj, ces hnub ntawd twb yog hnub vas thib 9 lawm. Ces nws hais rau kuv tias saib xyuas koj tus kheej nawb, es kuv mus saib zoo li cas. Yog li kuv tus me tub muab nws thauj kiag rau tid, es sim neej no kuv twb tsis txawj tsav tsheb, kuv twb tsav tsis tau tsheb rau kuv tus txiv, es kuv twb coj tsis tau nws mus hoo maum, kuv twb ua pab tsis tau nws ib yam dab tsi li. Es kuv cia li tsis mus, cia li tso kuv tus tub nrog nws mus xwb. Yog li ntawd mus ces kuv hu rawv xov tooj rau nws, es kuv tus tub hais tias, o, lawv hais tias kuv txiv, tej zaum kuv txiv tau tus kab mob 19 no lawm, ces muab kuv txiv pw rau tim hoo maum lawm. Thaum li no kuv lub siab tsis kheev li. Kuv lub siab tsis kheev, kuv mob mob siab, kuv xav txog kuv tus txiv lo lus nws hais rau kuv hais tias nej tsis mloog kuv hais, nej yuav coj kuv mus nyob tid. Mas kuv hlub nws heev lauj, kuv hlub kuv tus me txiv. Ces peb yeej hu xov tooj nws nyob tau tsib hnub xwb, ces nag maum hais tias nws hav heev tag zog lawm. Yog li thaum tias kuv tus txiv hav heev tag zog ces kuv yeej pw tsis tsaug zog, hmo ntuj ces kuv yeej tuaj tsis tau ib qho dab ntub. Ces cov me nyuam hais tias ntshai tsam ib chim kuv ho kis tau los kuv ho kis tau thiab vim yog kuv nrog nws pw. Yog li thiaj coj kuv mus kuaj. Thiaj coj kuv mus kuaj ces thaum no ces cov me nyuam hais tias tsam yog kuv kis tau tus kab mob thiab lawv kuj ntshai ntshai kuv thiab. Tab sis kuv tseem ho muaj ib plab me nyuam thiab. Yog li ntawd kuv tus txiv nyob txog rau hnub vas thib 14. Hnub vas thib 14 thaum lub 11 hlis ntuj no, ces kuv tus txiv tuag lauj. Ib sim neej no kuv tus me txiv hlub hlub kuv, txawm tuag tus niag kab mob no lawm ces kuv mob mob siab, tej kwv tej tij, tej neej tej tsav, tej me tub me nyuam tuaj txhij tuaj txhua hais tias kuv tus txiv xiam lawm. Yog li ntawd mas kuv quaj quaj kuv hlub hlub kuv tus txiv mob mob siab, ib sim neej no kuv mob siab tiag tiag. Kuv tuaj nrog nws nyob tau ib lub xyoos ntau no es kuv twb tsis paub leej twg es kuv muab ib sab ua niam ib sab ua txiv, muab nws ib sab ua kuv tus txiv, ho muab nws ib sab los ua kuv tej txheeb tej ze. Es kuv twb tsis tau paub ib tug kwv ib tug tij, tsis tau paub ib tug txheeb ib tug ze, es kuv tsuas yog paub tus muam thiab tus yawm yij uas nrog nws los yuav kuv xwb. Es kuv xav tias sim neej no es kuv yuav ua cas es kuv tus txiv cia li tuag ntsiag to lawm, es kuv twb tsis pom es cia hais tias tuag lawm no, es kuv yuav ua cas ua neeg. Mas mob mob siab kawg ib tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus. Kuv tsis muaj txoj hmoo, kuv tuaj nrog kuv tus txiv hlub hlub kuv nyob tau muaj ib xyoos thiab plaub lub hlis rau tam sim no xwb. Es kuv tus txiv cia li tuag tso kuv tseg ua ib tug niag poj ntsuam nyob poob zoo rau teb chaws Amelikas ntawm no. Yog li es niaj hnub nim no twb tsis tau muab kuv tus txiv lub cev los mus ua dab ua qhua, es kuv nco nws niam tsaug tsis tau ib qho zog. Ces los txog kiag rau hnub vas thib 17 xwb ces kuv mob mob plab lauj, kuv mob plab ces kuv ho mus tau kuv tus me ab rau tim tsev hoo maum. Sim neej no tu siab tiag tiag, yus tsis muaj tus txiv hlub yus nyob ntawm yus ib sab, tsis muaj tus txiv los txhawb yus lub dag zog. Kuv mob plab kuv tus me ab no es kuv niam quaj hu kuv tus txiv hais tias koj nyob qhov twg? Es yog li es kuv tau kuv tus me nyuam es leej twg yuav nrog kuv hlub, es leej twg yuav los pab kuv tu, es leej twg yuav los ua tus ua zaub ua mov rau kuv noj? Mas sim neej no kuv nco kuv tus txiv tshav ntuj nrig. Kuv niam los tau kuv tus me ab es yog ib tug me ab ntxhais nyob rau tim tsev kho mob. Tsis quaj los lub kua muag los nco yus tus txiv, tu tu siab hais tias yus tus txiv ib txwm hlub hlub yus, es yus tuaj nrog nws nyob txog tav no es nws twb tsis tau hais ib lo lus siab yus, es nws twb tsis tau ua ib yam rau kuv tu siab kom kuv ua tau ib siab kuv tsis txhob nco nws, es kuv ho xav hais tias nco ib txhia los tseg ib txhia. Es sim neej no kuv nco kuv tus txiv tiag tiag, es kuv qi muag los kuv pom zoo nkaus nws niam tshwm plaws tim qhov rooj los rau kuv. Kuv rua muag los zoo nkaus kuv nco nco nws ces kuv hnov nws lub suab hu kuv ntawm nws kuv lub pob ntseg hais tias me koj niam, kuv tus me txiv ib sim neej no kuv tuaj nrog nws nyob txog tav no, es nws hu kuv mas nws niam tias me koj niam no nkaus xwb. Kuv nco ntsoov nws mus hauj lwm, nws mus dab tsi nws niam hu xov tooj los rau yus. Mas nws hais tias li no me koj niam, kuv rov qab ua hauj lwm lawm. Yog li no, zaum no mas kuv nco kuv tus txiv tiag tiag, nco tshav ntuj nrig kuv tus me txiv. Es kuv niam xav hais tias kuv me koj txiv koj nyob rau qhov twg, es koj niam kom nyo los nrog kuv puag kuv tus me ab, es koj niam los rhaub dej rau kuv haus, es koj niam los ua zaub mov sov so rau kuv noj. Es niam tsis muaj kuv tus txiv nyob rau ntawm kuv ib sab, mas kuv tu tu siab ib sim neej no tsis quaj los lub kua muag los. Es yus niam ntsia yus tus me nyuam tag es yus niam ntsia rau yus, yus niam hais tias cas kuv rov qab hlub kuv tus kheej. Es kuv hlub kuv tus me nyuam es yog kuv tus txiv nyob es wb los muaj ib tug me nyuam ua ke wb twb sib hlub ua luaj no. Es wb niam cog lus hais tias wb yuav los muaj me nyuam ua ke, wb yuav los sib hlub kom txog hnub kawg. Es cas lub ntuj siab tsis zoo es muab kuv tus txiv hlub hlub kuv dua rhe ntawm kuv lub xub ntiag mus yam tsis muaj hnub rov qab los. Es kuv niam xav txog thaum nws lub ntsej muag es wb tus tub muab nws tsa hlo tuaj mus rau tim tsev kho mob. Mas kuv hlub kuv tus txiv tiag lauj, kuv nco tiag tiag nyob hauv kuv lub siab. Ib sim neej no kuv tsis tau nco kuv niam kuv txiv, kuv nyab kuv nus. Kuv yeej tsis tau nco ib zaug npaum li zaum no kuv nco kuv tus txiv. Yog li no, es kuv niam xa xov rau koj, kuv me koj txiv tus neeg siab zoo. Koj niam mus tau ib hlis no, es koj niam mus nyob li cas es kuv tsis ua ib tug npau suav pom koj. Es kuv niam los tau ib tug me ab, es kuv niam xav hais tias yog koj nyob es koj yuav cas hlub kuv. Es koj yog tus neeg txheeb ze rau kuv, koj yog tus neeg hlub kuv, koj yog kuv txoj sia. Es kuv lam muaj lub cev xwb, kuv txoj sia nyob rau ntawm koj. Es cas zaum no es koj muab kuv tso plhuav tseg, es koj tsis hlub kuv, koj tsis txhawj txog kuv. Es kuv niam tuaj ua lub neej ua ntsuag nyob rau teb chaws Amelikas, es ib tug niam txiv kuv tsis muaj, ib tug nyab nus kuv tsis muaj, ib tug txheeb ib tug ze kuv twb tsis tau paub, es koj tej kwv tej tij koj twb tsis tau qhia txhua rau kuv. Es koj niam hais tias koj yuav ua zoo rau kuv, es koj tseem coj kuv mus qhov tod qhov pem qhov nrad. Es cas koj tsis tswj koj txoj sia os kuv me koj txiv, tus neeg siab zoo, tus neeg kuv hlub. Kuv niam nco koj es kuv niam muab tej me ris me tsho los tshawb, es kuv niam muab wb tej me duab puag thaum wb thaij tim Nplog teb los xyuas. Es tsheej tag hmo es kuv nco koj, kuv niam tsaug tsis tau zog es kuv niam tshawb ib qho dhau ib qho, kuv me koj txiv, koj mus nyob rau ces ntuj ces teb twg. Es koj niam tsis ua ib tug kab ib tug ntsaum los mus rau kuv es kom kuv paub hais tias yog kuv tus txiv los mus nrog kuv nyob los hlub kuv. Es sim neej no kuv nco koj tiag tiag. Es kuv niam los tu kuv tus me nyuam es kuv tu nrog lub kua muag. Kuv niam xav tias hnub twg kuv tus me ab txawj hais lus es kuv yuav qhia hais tias nws txiv mus rau qhov twg lawm. Es kuv yuav qhia leej twg rau mas kuv nco koj, kuv khuv xim kuv tus me txiv zoo, khuv xim kuv tus me txiv hlub kuv. Es sim neej no ntshe kuv yuav muab koj khaws rau kuv lub siab mus kom txog hnub tsis muaj kuv, kuv me koj txiv. Yog li no es kuv nco kuv tus txiv, es niaj hnub nim no es tseem muab nws lub cev tso rau tom tsev kho mob. Es tej me tub me nyuam nim tuaj txhij tuaj txhua, tej nkauj tej muam tej kwv tej tij nim tuaj txhij tuaj txhua los kuv nim tsis pom yus tus txiv lub ntsej muag tshwm plaws qhov twg los nrog lawv tham. Es kuv tus me txiv nim lawv ncaj qha es nim txiav kiag ib tog txaj txiav kiag ib lub rooj zaum. Es txog caij noj mov es nim muab nws rab diav nws lub phaj los rau ntawd es tsis pom nws los zaum rau ntawd. Mas yus nco nws yus nim pom zem zuag nws los zaum ntawd yus nim cev kiag lub phaj cev kiag rab diav li yav tag los rau nws noj mov. Es tej thaum yus nim ua zaub ua mov es nws los txog ntua es nws nim los khawm nkaus yus hais tias koj ua dab tsi noj. Mas sim neej no nyob hauv lub ntiaj teb no kuv nim xav hais tias nej tej kev txij nkawm nim txawj sib ncaim es puas nco li kuv. Es cas kuv yuav nco kuv tus txiv luaj li kuv nim nco tshav ntuj nrig, sim neej no kuv nco tiag tiag li. Nco nco txoj kev nco tsis paub muab qhia leej twg tsis paub muab tham rau leej twg. Yog li es thiaj muab tuaj tham rau saum huab saum cua no kom kuv lub siab nqig. Es seb kuv tus txiv puas nrog tej huab tej cua es puas hnov kuv me koj txiv tus neeg siab zoo tus neeg kuv hlub. Es nco ntsoov hais tias lwm tiam es wb rov qab los sib nrhiav ua txij nkawm dua es koj nyob tos kuv. Es nyob txog hnub kuv hnub es kuv yuav los nrhiav koj es kom kuv tau hlub koj rau nruab dab. Sim neej no kuv tuaj nrog koj nyob tau ib lub xyoo no es twb tsis tau hnov ntev, es kuv twb pw koj lub xub ntiag tsis tau dhuav, es koj twb tsis tau cem kuv ib zaug rau kuv quaj, es tsuas yog kuv nco kuv niam kuv txiv kuv nyab kuv nus es kuv quaj xwb. Yog li ntawd es kuv nco nco kuv tus me txiv, es kuv lam tuaj muab tham rau saum huab saum cua no kom kuv lub siab kaj kuv lub siab nqig. Es kuv ua ntsuag nyob rau lub niag teb chaws Amelikas ntawm no es niaj hnub no es kuv niam los ua ib tug niag poj ntsuam nyob tu kuv tus me nyuam es kuv niam ib hnub quaj ob peb zaug tsis tsaus ntuj, ib tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus. Es lus los yus twb tsis paub, ho tsav tsheb los kuv twb tsis tau txawj tsav. Es kuv yuav yuav dab tsi ces kuv tseem hu rau cov me nyuam hais tias kom tuaj thauj kuv mus. Es tus hlub kuv ces yog nws cov me nyuam, tus hlub kuv ces yog nws tus muam. Es kuv niam muab kuv txoj sia, kuv twb tsis muaj ib tug txheeb ib tug ze nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Es kuv niam kuv txiv kuv nyab kuv nus nyob tag nrho rau lub teb chaws Los Tsuas lawm. Yog li es kuv tus txiv tos kuv tuaj es twb ua tsis tau laib ntaub ntawv rau kuv nyob. Es nws cia li muab kuv tso tseg lawm mas kuv nco nws xyov kuv lub neej poj ntsuam yuav xaus li cas nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Es yog nim zoo li no es kuv niam xav tias me koj txiv, cas thaum ub es koj tsis muab kuv xa mus rau teb chaws Nplog es koj los txog es koj mam li los tuag es koj mus koj, es kom txhob tseg kuv nyob nco koj rau lub niag teb chaws Amelikas ntawm no. Yog li ntawd, es ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, nim hais tsawg lo los nim hais txoj kev nco kuv tus me txiv xwb. Es niaj hnub nim no es kuv niam twb tsis tau muab kuv tus me txiv los ua dab ua qhua. Es tseem hais tias tag lub hli no es tawm lub xyoo tshiab tom ntej es seb tej kab mob no puas dua es mam li muab nws los ua, mam muab nws lub cev los ua dab ua qhua. Es niaj hnub no nyob nrog txoj niag kev nco los tu ib tug me nyuam mos mos liab kuv twb tsis tau puv hli, tseem nyob ib lub nruab hlis quaj quaj kuv qhov muag twb tsis pom kev. Es yog li ntawd ces kuv nco nco kuv tus me txiv es kuv thiaj muab kuv lub neej, kuv thiaj muab kuv txoj kev nco tuaj tham rau saum huab saum cua no, kom kuv lub siab nqig, es kom kuv niaj hnub muab coj los mloog es kom ho daws kuv kev nco kuv tus txiv ib pliag ib chim los ib tsam xwb. Ib tsoom me niam tsev, ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Yog li ntawd ces tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, kuv muab tus me viv ncaus ntawm no zaj neej neeg los xaus tso tseg li no. Es ua tsaug rau tus me viv ncaus koj tseem muaj lub caij nyoog hu los piav rau kuv. Kuv thov zam txim thiab muaj tej qhov kuv ho muab tso tseg tas lawm, ho muaj tej qhov ces kuv ho muab hais tshaj, tej qhov kuv ho muab tso tseg kuv twb hais tsis tag, thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li ntawd ces ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus ho pab kuv mloog thaum pib los txog rau thaum xaus. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua rau zaj tshiab.